með fína bolta fjársvæði og þeir er stöðnust við Kalimann Langan mættir á svæði Ótrúlegur viðsnúningur hérna á Kattaklingafelli Hörvar Lóga Örnrækins að tegum boltanum Hörvar Lóga Óla Val Stóra stendingu hérna á Náká og Val Breiðablik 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 og bóðan gegn stjörninni frappalega gert. Og hér Benjamin Stokke hann ekki sem fljótast í sá norski hvað gerir hann hér Benjamin Stokke fer á vinstri það að skotinu en hann að klaka hann get fyrir Það skuldum við góðu bótt Þetta inn fyrir á andan rap Karma klakkar hins vegna er Þetta í tekkert Já, við Helg Gert ekki með sendingin síðan inn á teginn og við erum Ómar Birnir og kýrir hérna á Maglagan sem nautsterkur og Maglagan
keyrir hann hér út af vellinu bara. Þetta kart. Það kom þá þarna og Ísak snæk, einhver ekki. Þetta bíl hjá Elfaðingum, vel gert til að finna að húk hérna. Tveirum og teg og Kæma Glæðan kemst fyrir þetta. List hérna hjá fyrir hverju og komur hérna Harli Villard komur í góð Stöðu laumarum minn Áskeir Sigurgeirsson, Áskeir Sigurgeirsson ekki rangstaðar, Áskeir með sendinguna en Gert vel, komið þér framar að hér Það bara hendar með boltar eins og það að gera hér til síðustu mínútur Gríðarlega mikilvæga leikur við fylkisliði að búa stopp.